Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. So nan konta, mi tei, mi tei. Mi ta kaba di kompartí e programa un rato, asina ke mi ta binga nos ranka sali mesora. Nan mi na be koki un rato promé. Bo ta kòrda koki? Analisando, analisando e programa di análisis riba entrevista ku Analisando, analisando Camina pa analisa tur kos ku ta aktual Analisando, skerpi, ku kontenido Ku djadumingu riba entrevista ku. Bo ta kòrda koi? Bo ta kòrda koi? Bo ta kòrda koi? Dimingu, djadumingu bo nos ta janka sali bèk kuné. Pero di muchu yo siento bira tur djadumingu, bo sa nos ta wak ku nos tin ke den otro. Sa kon? Ok, papia ku hende ora ata ei. Awe mi ta kombersa ku parlamentario Lisandro Sanchez riba riba diferente tópiko. Riba diferente tópiko. Lisandro ke mustra riba e falta di liderazgo ku nos ta bibando aktualmente. Mi ta bin un bei den pantaya, mi ta bin un bei, un bei, un bei, un bei. Kuminsá yama bo hendenan, bisa nan subi, bisa nan subi paso Lisandro ta kayente wei. Ami ta sigui su programa tur siman, bo sa? Mi ta sigui su programa tur siman. Djadumingu so meinta mi lanta, mi ta wak e programanan tur siman. Mi por bisa bo djadumingu so, djamas el a papia over di beisbòl, el a papia ku pronto Kenley lo ta den, Kenley tambe lo yega, lo yega, keme? Hall of Fame. Nos lo bay bira den futuro un e pais di mas chikí ku dos hende den Hall of Fame. El a papia tambe ku un ta tin un hende na e seremonia di Andrew. Um, anto el a papia tambe riba liderazgo. E tin un par di semana papia riba asuntu di awa tambe, konektamentu di awa. Ke men di ya boso sa ku ami ta sigui e programa tur, tur, tur siman pasobra realmente mi ta Mi ta fan di tene, mi, mi gusta tene nan papia, anto vooral ku kontenido. Um, mi ta kla? Ok, na mi sende mi kamera. Na mi bisa bosan esaki awe. Awe djaweps 30 di juli. Djadumingu awor nos ta beba un kos mas ku niun hende no sa. Djadumingu awor nos ta sali Tsjechië bin Hulanda bai Kòrsou. Ah no, en ta yega Kòrsou, en ta bai Kòrsou. Pasobra no a pasa di Hulanda, p'esei en ta yega Kòrsou. Djadumingu awor den Analisando. E informashon ta hechá hechá den nos inbox, informashon ta drechá drechá, anto Djadumingu awor nos ta bin kuné kompleto pa bo haña akinan den programa Analisando. Loke tambe ta sumamente interesante. Un hende di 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 Gaming Control Board of Gaming Control, la mi wak rato sine, Gaming Control, si Gaming Control Board por yama mi anto splika mi ta kiko ta tin den reunion dia 22 di augustus 2022. Laga mi sa ta ke a pasa dia ei den reunion. 48 mil euro, cerca 85.603 florin. Un hende por yama mi, ora ku nan a kambia kurs, afhankelijk van de koers. Un hende por yama mi, laga mi sa ta kiko a pasa e dia ei den reunion einan. Djadumingo. Keda pendiente pa eseinan. Ke men di, no, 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 así mi fabor, boso anda, boso anda goberná, goberná na serio sí. Goberná na serio, no bin ku kos kere ku hende no ta sa loke ta pasando òf loke a pasa. Goberná na serio. Por esei ta bin djadumingo ora ku nos ta den programa di opinion. Nos tin un parlamentario Lisandro Sainz huntu ku nos awor aki den polis nan ta yam'é San John. Lisandro, kon ta? Kon ta ku? Si, si, bo ke mi basa. Sè, abo ke mi mira bo hadi, mi no ta imagina mi mes ku bo ta hadi. Nunka den polis mi a mira bo hadi, brother. Ai, ai, kon ta, kon ta. Nunka mi bida mi a mira bo hadi di bo patruya. Feliz tarde. Kon ta ku? Feliz tarde. Kon ta ku bo? Gusto bo? Ai, nos ta bon, nos ta bon. Ja, contento di ta back atrobe den bo programa. Pasé nos informa nos pais, sa nos ta wak den reces, pero ke tu bai on the ball ku nos programa, ku nos asuntunan di radio online, sa tiki tiki nos ta sigui perfekshoná tur kos pa nos por komuniká mas mihó. Ki ta nifiká agora? Kon mi ku e nòmber ei? Agora ta un nòmber griego kaminda ta nifiká e ta para pa marketplace, kaminda eigenlijk e ansestonan tabata bini huntu pa debatí riba kosnan importante di polítika, kosnan di interes pa e pais, kaminda ideanan ta bini huntu pa shape the future, manera e ta bisa. Dus ta un un nòmber hopi profundo eigenlijk kaminda hendenan ta bini huntu riba un plasa. Kaminda nan ta debatí riba kosnan di interes pa pais i pa futuro. Ok, mi a komprendé. No, mi ta, mi ta, manera mi a bisa, mi ta sigui bo programanan tur djamars. Um, hopi interesante, ami ta gusta bo, bo temanan. E, e tene ku bo ta tene den meia ora ei ta, e ta pone tambe ku bo ta keda wak konstant. Mi bon ta, bon ta desviá un rato asina aki. Anto pa ami ta chara somente mi ta wak i mainti. Ora mi sali kas kuart pa seis seis, mi ta yega, mi ta mi kuminsá den shetor nei. Mi ta pone e telefon einan laga e kos keda papia bai den mi oreha sigui tende bo bo kosnan ta ora mi sinti ey tin un kos ku mi tin mester mi si chachap kita pidi afó mi a bistele pa mi subié despues ma gusta ma gusta mes e lokual ku bo ba ba bo bo a anto esaki ta parti di tempu bo ta den gobernashon tambe bo ta vishoná bo ta bo ta wak mañan ku Dios ke ma gusta loke bo splika over di Kenley Jansen ey mi ta spera ku bèrdat e vision ku baña aki ku bo ta mirando ta bini aki ku e lo bai tuma luga. Sí, bueno, Kelly Jansen, um, e, e, e ta, e ta, e ta bai ta don, pa 99% ta don. Su cifranan ta papia, e ta di tres all-time saver na mundo di historia di baseball. Ke si el a kiba record, el a drenta, e tin serie mundial ganá, efectividad, un, un change-up ku hende no por bati, dus, um, E den preshonnan, el a hasi hugadanan espektakular. Kelly ta úniko hende ku a sali ku e bòk, ku e un gai na segunda mand'é tersera. Dus, wak, e e e e e e liderazgo ku el a pone, e e e kariera ku e ta tin, su bida personal, mi ta mende e ta e ta voorbeeldig den den tur aspekto. E fondo anto mi ta kere sigur ku e ta bai yega, ojalá Dios dun'é forsa, salú, bendishon pa e por yega sigur. Anto, de paso, mi ke usa e mes oportunidat aki pa mi manda un saludo pa Andruw Jones ku ta e promé yu Kòrsou. Si tin kos grandi ku a sosodé banda di partisipashon na Kopa Mundial despues di esaki ta drentamentu di Hall of Fame di Andruw Jones. Anto mi ta kere ku por ta ainda nos no ta komprondé Kiko esei ta nifiká pa un pais di apenas 150 mil hende? Na Merka nan ta papia tur dia dje esaki. Nan a bai asina leu pa mustra kuantu hungadó di Kòrsou a partisipá den All Star. Kompar'é ku Hapon, nos averahe pa kapita, nos tin kasi 40% di nos hungadónan ku ta subi ku ta partisipá un bia òf mas den All Star Game. Anto nos ta ketu, nos gobernashon No no ta comprende esaki, anto nos a mira cu ya, aki rato ora nos drenta den tema lo mi bini bek si cu cosnan positivo. ku Prome Minister a a a señalá ayera, mi ta kere si ta tin algu positivo ke por a habri rueda di prensa ta esei, yamando Andrew Jones danki pa e logro, pabien, yama pueblo di Kòrsou pabien i no un positivo di un kon kon di a Influencer. Un influencer ku a konta historia di Kòrsou anto a haña asina tantu te el ta bisti su pen pa bini. Mi ta kere chaki mi kier a kuminsá na felisitá Prome Minister si ku el a bin dilanti, el a pone rueda di prensa, pasobra pais mester esaki, pero mi ta rekomend'é tambe e por traha un par di pen di Andrew Jones. Anto sigur si e tin ku sinta kuné na mesa, pasobra awor aki bo tin derecho di outor sigur sigur ku nòmber di Andrew Jones, pero mi lo mi kere lo ta lo ta un icon, un un pen kaminda tambe tur nos deportistanan awor aki nos tin selekshon Senior League na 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 mundial. Nos tin aki rato Little League tambe ta bai mundial hunga ku prome bia Kòrsou den pecho. Dus tin asina tantu kos positivo ku nos tin ku pone lus, ku gobièrnu mes ta pone lus riba dje, pero el a pone lus riba un influencer di Spaña i anana. Anto ku tambe ta bon, pero mi ke mende nos tin nos kosnan, nos tin nos hendenan ku nos tin ku pone mas lus riba dje. Anto mi tin sigur por ta esakinan skepnan ta p'esei mi ta trese nan dilanti pa kòrda nan ku nos tin nos hendenan ku ta hasiendo hopi kos grandi pa pais, anto pa nan tin nan serka, pa nan tin nan serka. Anto un pen di Andrew Jones kaminda nos por duna nos deportistanan, hendenan ku bini nos pais nos por regalá nan esaki, nan lo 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 bo sa lo laga e momento ki bai pèrdí nunka. Anto sigur den mi vishon mi tin sigur e sifranan ku Kelly tambe lo bira e di dos ku lo drenta to habri kaminda pa awor aki mas yu Kòrsou mira ku esei tambe ta posibel pasobra ora nos pone pa nos por yega ku e talento ku e bendishon nos ta yega hopi leu. Anto mi ta kere. Awo awo Lisandro Bo sa, abo ta un homber di deporte, bo ta un homber di beisbòl, di futbòl. Kiko nos tin ku hasi? Tisa ban serio, tisa di Ende Sokken, breaking news. Por sierto, wou un gai ku ta wak nos aki. Bo konosé gai aki? No, mi no mira bo, ta chiquito. Michael Bloom. Ah, Michael Bloom, mi no mira no. Saludo, bella, bueno. Sí. Um, e, e, ma, ma, ma desviar for di mi pregunta. Kiko nos tin ku hasi? Kiko nos tin ku hasi pa nos por krea ma so deporte ta un éxito Lisandro ke mene ami tin ora mes pa mi di mi parti mi sta atende ku politika komo sta atende ku deporte. Deporte ta gewoon un, un faktor di éxito total eta pa nos mucha pero den, den nos hubenil, nos muchanan. Ki nos tin ku hasi pa nos krea mas anto por ta despues ban haña e faktor di éksito mas ariba tambe den deporte? Bon, mi ta kere un di e faktornan ku tin kaba ta wak e e preparashon. Nos mester mas hende, mas kapasitá, mester hasi e trabou antes ta boluntario, mester hasi un profeshon na Kòrsou pa bo por bai muchu mas dip. Nos hendenan tin ku bai lès, siña, eduká nan mes pa pa por pasa e konosementu na e na e téknikanan bon over pa nos muchanan. Anto mi ta kere tambe e invershon real ku mester bin den deporte. Awor aki no tin invershon den deporte. Ta ta suerte tin hopi mayor ta hasi hopi sakrifisio, nos mes ta koperá, nos ta hasi fundraising pa yuda mucha bai, pa yuda ekiponan bai, etcetera. Kosnan ku nos no ta papia di dje, pero den deporte tur hende sa kuantu kos nos ta hasi, pero no tin un invershon ku un plan fihá. Unikamente nos ta hasi tantu kos pa Little League, ainda tin un stadion di Little League, tin un stadion parai na na Chirino ku nan bai kuminsá konstruí, ma komo de ta kasi seis miyon ta bayendo den stadion, sin stadion por ni keda kla. Esei tambe ta un topiko ku lo mi bin bèk riba dje den deporte. Ora mi papia e tipikonan aki, bo sa bo ta haña sierto enemigunan, pero ya, tin modo di hasi, ta esei nos nan ta paga nos p'e pa nos por ta e bos p'e pueblo. Pero Seis miyon ta bai aden, Lisandro? Sí, sí, sí. Ma komo de a duna dos miyon, dos miyon, kuater miyon ultimo aki. A bolbe duna dos miyon pa un stadion di Chirino Ballpark ku ya ta tin infrastruktura ku a kue midi robes tambe pasobra a hasi e vèlt mas chikitu ku ta little ku minor so punga den intermedia no punga den mas. Dus bo sa asina tantu kos ta pasando ku ta robes pero ke pa bo keda papia kosnan positivo anto yu hende no ta sali duna kara splika kiko ta pasando. Ku ta bèrdat mes, no? Pasobra nos ta tende esakinan, pero bo no tin kaminda ku bo por puntra. Bo ta manda karta komo miembro di parlamento i ku nan ta wòrdu kontestá. Dus ta di wak ki dia ta ta inaugurá, anto ta hasi kosnan ei, pero ta eskivá e preguntanan ei. Pero Pero nos pero ta parlamento por pidi si den komo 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 esun ku ta atendé ku budget parlamento por bisa si ku mi ke un un bista riba kiko a bai Sí, no, esei, esei bo por garantisé ku nos lo bai hasi esakinan pa nos por trese klaridat. Mi ta kere deporte, futbòl, beisbòl, awor aki tin karate, diferente, wak, tur e deportenan na na Kòrsou ta, basket tambe ta bayendo bon, vòli. Dus wak, deporte en general, atletismo, tur, tur, tur ta den bon direkshon. Loke nos tin ku hasi ta prepará e hendenan pa tambe por pasa konosementu. Nos ta tin un tim ku a yega mundial, loke mi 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 ta mira falta ta ta falta konosementu di e parti staf tékniko di Kòrsou pa siña for di lokual ku ta tur e eksperensianan. Enton mi no a mira esei tambe. Tin bia nos tin pone hende loop stasje, nos tin pone hendenan ku ta biniendo, anto nos tin nos tin talento, dus nos tin talento den ku trenadornan ku nos por a pone loop mee tambe pa asina gana e konosementu, gana e eksperensia ei. Pero ya, mi no sa kon bien esei nan no a bai, pero pues pa bo hasi esakinan bo mester tin sierto vishon nan mas aleu. Sí. Awor, bo ta bisando ku pais no ta, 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 bo sa, no tin, e gobernashon ta manera sin vishon, sin direkshon. Ki ta, ki bo ta referí konkretamente na esaki? Bon, bo ta mir'el pasobra bo no, bo, ami, Anto, pa ta honesto, i mas tantu hende, nos no sa ki ta pasando den gobernashon. Ta ora tin un problema, ora kosnan sali afó, bo ta tende di Prome Minister. Prome Minister tin un akuerdo di gobernashon. Kiko ta sosodiendo? Unda nos ta bayendo? Den akuerdo di gobernashon ta papia di un ekonomia muchu mas resiliente. Ta bai entra riba ekonomia, e parti sosial, Anto tin algun kos mas ku ta wòrdu yená ku transparensia, integridat, etsetera. Bisa mi awor aki e kabinete Pisas dos, despues ku Partido Nashonal a sali fi dje, awor aki ku kabinete Pisas tres, MFK so ta goberná, kiko ta e avansenan? Kabinete Pisas tres a haña un pais ku un ekonomia kresiendo, ku ta blui, ku nan ta keda papia solamente di turismo so, ku lokual ku Partido Nashonal, mi persona, nos a enkaminé pone kosnan pasa. Awor aki, bisa mi ki direkshon nos ta bai ku nos ekonomia. Bo por bisa, tin un rueda di prensa kaminda bo ta tende dje mandatario konserní, e minister di ekonomia, prome minister, unda nos ta bai. Bisa mi kiko ta lokual nan ku nos a alkansá den un mei, un un aña i tres luna aki komo gobernashon. Nos ta papia di logronan. Kua logro? Nos ta papia di hopi kos chikitu ku ta sosodé. Kòrsou a bai mundial, e ta un un kos ku a kai, e ta un meevaller. Andruw Jones a drenta Salon di Fama ta un meevaller. Ta kosnan ku direktamente fe di gobièrnu ta tin un influensha pa esaki a sosodé. Bon manera, dus mi mi ke pa gobièrnu bisa mi ku tur e e lokualnan mundial a produsí pa nos, kiko nos planta ta, kiko nos ta bendiendo. Pasobra si mi tende ta solamente turismo, turismo, turismo. Nos tin ku papia di ki ki plan nos tin pa invershonista. Nos tabata papia di food security. Nos tin tereno riba refineria ki masha grandi mes. Nos nos por papia di kultivá nos propio berduranan etcetera den sistemanan moderno ku hidroponik, di sistemanan di container etcetera. Nos ta invitá universidatnan pa bin establesé. Nos por invitá kompanianan grandi, invershonistanan grandi pa Kòrsou bira e trampolin pa distribuí den Latinoamérika, bira un hub di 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 Pero almasenahe. e kosnan aki, ba, nan, nan a keda atras pa kòmbersá riba nan ora ku abo tabata sintá, por ehèmpel? Tur kos a keda atras, tin e e e export strategy, tur e kosnan ei tin, pero no ta tendiendo nada. Wak, bo no sa, pasobra bo no tin den, pero bo no ta di tende ku ta papia den e direkshon ei. Ora un minister ta bai afó, ora mi ta bai afó, mi tabata buska konekshon. Bo a tende mi bai ora nos a papia di Andrew No, Jones di awor Holland. ministernan no smak di sa no ta bai afó. No, bon tin maki san na bai afó, pero un laatste un minister di ekonomia sali bai afó, el a bai London pa e bai pone bandera riba un auto di 3.5 miyon euro, etcetera, a bisa tur algu historico, algu grandi. Mi ta mende, loke ku ta historico, ku ta grandi, ta un yu di tera drentando Salon di Fama. E koi ta grandi. No un auto ku nos ta yama e Caribbean Dragon, ku ta papia nada di Kòrsou. Wak nan ta papia di Curaçao Kids in the Hall of Fame. Bo sa kiko e signifiká? E koi ta grandi despues mundial òf pareu ku mundial, kon ku bo ke yam'é. Bo ta komprendé? Anto nos no ta komprondé e konai. Ke si mi ke mira mi gobièrnu di mi pais splika e komunidat aki esnan ku ke inbertí unda nos ta bayendo. Kon mi ta traha mas kas pa pueblo? Kon mi ta indeksá penshon? Kon mi ta bin ku mas kontrol pa mi evitá e ladronisia? Antiera nan a pega tres outo di turista, mi komprendé, den Frederikstraat, otro banda. Serio? E outonan ku ta na kandela i mi no sa, nan ta bisa ku ta, ta segun notisia ku ta outonan di hür di turistanan. Pasobra nan ta kibra outonan konstantemente. Awor aki por ta pa nan no haña vinger afdruk, nan lo pega nan na kandela mes. Mi no sa. Pero esei notisia ta bisa. Bo sa ki reputashon e koi ta trese? Awor, ami tin, ami tin un kos ku turismo, um, Lisandro. Entonces, ta lokual ku un hende a skibi um, den un komentario. Tempu Andrew a yega riba na 96, por ehempel, tambe nos a kere ku turismo lo hasi bim, bira masha grandi mes. Al final e no a resultá den esei. Awor aki nos ta mirando si ku kosnan ta bayendo den un sierto direkshon, nos por tin un tiki mas en bisa hou vast den e totalidat. Pero en realidat mi tin problema ku nos no ta proyektá loke nos ke. Ami sintá aki na Hulanda ku ta sigui Kòrsou tur dia, Mi ta lamentá ku ta despues di futbòl m'a mira un komunikado di Minister di Ekonomia huntu ku CTB sintá ta papia over di turismo. En e segun ami tin kos ku no ta klòp einan. Nos mester tabata sintá promé ku futbòl pa nos a proyektá kiko nos kier. Lisandro, mas turista, kua outonan ta bai kore? Riba kua kayanan ta bai kore? Kua Ambulans un kos mester pasa ku nan. Ami, ami tabata papia di turismo ora nos ta tin un ekonomia ku a krem 18.5%. E tabata, mi a bisa, e stepping stone pa nos por rekuperá nos ekonomia. Nos a bisa tambe ku tin ku ban diversifiká ekonomia. Mundial tabata ta un plataforma pa nos por laga invershonistanan, hendenan ku ke invertí den un pais sigur, kaminda e tin un bon governance, su su moneda ta stabil, etcetera, su politica ta stabil, ku bo por bin atrae hende bini aki nan. Anto e koe mi no a mir'é, mi no a mira un plan asina. Tur loke ku ta papia den di turismo, turismo a tei, pero bo tin ku kuminsá bai den otro direkshonnan ku nos tabata papia hoy. Bo tin ku papia di food security, loke ku ta pasa geopolitica, den geopolitica bo tin ku bai esei. Bo tin ku hasi Kòrsou bira e pais di servisio den region aki. Nos por hunga un ròl masha importante. Nos tin ku papia esei. Ora nos papia di digitalisashon, nos tin Fortir Data Center, servisionan, nos tin kompania manera Simia, organisashon manera Simia ku ta traha software ku tur su komo di bisa, su miembronan ta afiliá na dje. Nos tin ku probechá, mustra kiko nos tin. Awor aki ta momento pa bo bisa e pais aki Un ta deportista so e tin. E tin hendenan intelectual tambe cu ta sali for un pais chikito asina aki cu ta haci cosnan grandi den mundo. Bo tin cu bende bo cuero pasobra awor aki ta e stage pa bo bende ki capacidad bo tin di hende, di hende. Dia mi a cuminsa cu promove turismo, mi a cuminsa promove cu nos hendenan. Mi a cuminsa traha video di nos hendenan. Mi a bisa mi ke pa hende Haciele pasobra e ta e nos mes hende ta duna mucho mas warmte pasobra esey nos ta bon den dje. Bo ta comprende? Pero mi no ta mira esaki. Anto mi no mi no ta papiele pa papia malo, mi ta papia di un cos cu ta un feit. Bo no ta mira y bo no ta scucha unda nos gobierno ta bay. Bo no ta scucha direccion cu bo economia ta bay. Bo no ta bo por scucha kico VVRP ta pasa haci. E tin un programa na radio tur mainta, djarason etcetera, e ta bisa bo ke ta bai hasi, unda e ta bai, ki direccion e ta bai. Pero unda mi economia ta bai? Unda mi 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 direccion di mi seguridad di mi pais ta bayendo? Kiko ta pasando ku seguridad? Unda mi enseñansa ta bayendo? Ok, minister van door duna un poko dia na un konferensia kiko ke bai hasi den enseñansa etcetera, pero e materianan mes nos bo bo ta komprende wak bo ke sa bo ke sa anto einan bo ta tende algun kos pero di ekonomia bo no tende nada di e otro sektornan bo no ta tende praktikamente nada ki ta pasando. Anto bo tin un pueblo eigenlijk ku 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 ta sinta warda e gobièrnu di pueblo hasi kos pa nan. Anto bo no ta mir'el. Anto esei ta lokual ku ta sosodiendo Pero, pero bo awe. tin un minister presidente ku ta bisa bo den un video over di sostené hóbennan, hasi kos pa hóbennan, papia over di piskadó, playanan, etcetera. Wak, e kosnan ei ta bon, pero e kosnan ei ta e kosnan mikro. E kosnan ei ta e versiering. E kosnan grandi ku tin ku sostené e ekonomia ku awor aki ku ta wantá solamente riba turismo. So rafineria no a stoi papia riba dje, e no ta bini mas. Te permitimentu ku rafineria mester a bini. Ora nos ta tin e vishon di duna mi Bullenbaai pa nos laga Curoil kuminsá draai ku blending ku kiko, a sali Blanche. papi'é, yam'é blanche, bagatalisá ku bon sa di ki bo ta papia. Te awe nos a pèrdè sèn, nos keda pèrdè momenten. Bon manera, e loke ku mi tin mas problema den dje awor aki ta ku ketu bai nos nòmber ta bai afónan ku eshunan ku tin ta maka ku korupshon. Nos a lubidá ke a pasa e rafineria ku ku tur e e e e kompanianan grandinan ku a bini, ku Aramco, ku tur esakinan ku a bini, ku a bin a kore bai pasobra ta tin asuntunan di di korupshon. Awor ke atrobe nos ta papia di korupshon, nos ta sigui tende yen kos ku ta sali kenti kuentanan ku gobièrnu no a duna pèrmit etsetera. Yun hende no ta papia di eseinan. Mi a verwagt den rueda di prensa Prome Minister sali trese klaridat i trankilidat riba tur e asuntunan ei. E Bosnan komo asuntunan no bin parlamentario, mes adelante. Ablief? abo komo parlamentario sa di kuenta ku 28 miyon ariba, abo abo bo Ah, mi mira riba sa, mi, presupuesto? mi, mi sa, ta tende, mi a tende dje esei, bo no, bo no sa, bo, bo a komprondé dje Minister di Finansa aktual den den lokual ke el a trese dilanti ku esei ni gobièrnu no a duna pèrmit pa habri un kuenta, pero kon por ta posibel? Dus, wak, e tipo di kosnan ku ta biba ei, mi no sa mes ku nan ta bèrdat, pero bo ta tene nan i mi por sali, mi tin ku konfia si, si un minister bisa esei, lo ta kos ku el a investigá bon i e sa di kiko e ta papia. Pues, e kosnan ei ta duna un mal imágen. Anto, nos por ta fanátiko ke ta bisa, ai, ta bai kèns ku kiko, E kos si ta kore ku invershonista. Pero tin kos ku mi no ta komprendé, Jusandro. Anto, anto yuda mi por ta, por ta tin mas hende ku por, por yuda mi komprendé e kos aki. Paso, loke bo ta bisando aki nan, oye, ta falta di liderazgo, falta, falta di demostrashon di liderazgo. Awor, Sí. ami ta un hende ku mi ta kere ku mi por analisá basta bon. Mi ta kere, mi no ta bisa ku ta asina e ta. Segun mi e ultimo diesinku biahanan ku m'a mira nos Minister President den aparishon públiko, si e duna un entrevista, ke men den entrevista na e ultimo diesinku biahanan, prefiando den ultimo sinku añanan, tur entrevista el a mustra kon bon e ta den liderazgo. Tur entrevista a di mucha di futbòl, bin papia di dile, te asta ayera nochi den WTC den nan seno el a papia di liderazgo. Ke me oye, mi no ta comprende di con, bo, bo, bo comprende? Wak, liderazgo no ta algo ku bo ta bisa ku bo tin. Liderazgo ta ora hende ta sigui bo, hende ta, ta, ta sigui e forma. Liderazgo ta ora bo ta duna direkshon. Liderazgo ora bo ta trese klaridat riba temanan i bo ta mustra solushon i unda bo ta bai i ta korekto den kos ku bo ta gana. Anto mi no, esei pa ami. Bo mane? Sí, sí, Dus mi ta no, entende. no ta, no, no ta un kuestion solamente di bisa ku mi ta un lider, bisa ku mi tin liderazgo, etcetera. E ta demostrá esakinan den e, Sí. e totalidat. I ora mi a mira e rueda di prensa, mi di, ok, Herbert, pasobra ami tabata un dje esnan ku ta bisa mi prome minister tin ku sali i duna kara i splika ku Korekto. trankilidat. Esei el a sali, el a splika. Mi a verwagt e e e bai den e detayesnan kaminda ku tin kosnan ku ta biba, ku tin ku bin klaridat kiko nan ta, kon e kosnan ta bai, etcetera. Eseinan no a papia mes riba nan, pero lokual tambe ku mi a verwagt e prome minister hasi i mi ta verwagt e sigui hasi esakinan maske ku ta un be den un luna. Si ta ami, bo puntra mi den mi posishon asini. Mi ta kere momento ku pais aki ta pasando den lo mi ta un be pa siman un rueda di prensa of kada dos siman un rueda di prensa pa mi por mustra e direkshon maske ta sinku minüt dies minüt di temanan unda pais ta bai. Mi no ta mirando ku e akuerdo di gobernashon mi no ta mira kiko ta sosode konforme e akuerdo di gobernashon ei den e pais aki. Mi ta mira oportunidatnan ta sali bai. Si tin kosnan chikitunan Fiestanan ta na na orden di dia, duna dia libernan despues di un dia di fiesta ta orden di dia, hendenan ta gosa, paga hende un salaris ke tin derecho riba dje tres dia mas delantá ku fin luna yega, masha great mes. Ambtenarnan ta haña sertifikashon, esunnan ku ta traha na finansa pasobra nan a kobra mas tantu belasting, Pero e otronan awor ta kon bo ta bai hasié pasobra bo ta pone hende un bèki kontra e otro pasobra esunnan ku ta sòru pa bo stupi ta limpi, esunnan ku ta hantahaf, esunnan ku ta paga kandela, esunnan ku ta kore tuma risiko, bo ta duna nan gratifikasi mei mei aña pasobra nan ta hasiendo bon trabou tambe. Dus lo lo ta great pa tende ki maneho bo ta hiba riba esakinan. Pero mas grandi di esakinan ta Kiko ta vision di mi pais? Unda nos ta bai? Rafineria no ta bai abri. Kiko nos ta bai sigui hasi ke esaki? Mi a mira i mi a tende ku nan a kue tur e turbinanan awor ki duna Global pa wak ku Global por hasi milager tòg pa kuminsá kiko nan. Pero si esei no ta bai sosodé no, kiko ta nos vision? Nos ta keda laga e tereno keda keru bieunan ei riba nan Of nos nos ban papia crea cupo di trabou pa opruim esey bay internacional busca pa coy medio ambiente pa limpia terenonan. Ah, bo tabata minister, kiko lo bo haci? Si bo ta minister, kiko lo bo haci? Bo ta minister, mi sa di cua cartera paso segun mi no ta cay bao di economia tampoco. No, wak, awor aki nan, awor aki economia, pero bon, economia ta zuig, nan ta zuig tur cos, sabe, saca fe dje. E minister president, anto e minister president aki tin, segun mi, E banda ku e funshon di Minister President, Minister Algemene Zaken, el a hasi su portefeuille tambe esun di mas pisá ooit mi ta kere. E tin rafineria, RDK awor ke a bira tur beis, e tin Agualectra, e tin Curoil, e tin e poot di GMN bou di dje tambe. Dus Ora falta minister, manera ora ki minister di hustisia no tei ku tin dos portefeuille, dus e ta verbang minister di hustisia tambe, anto bo ke bisa mi nos por maneha pais? Anto ora mi tende minister president bisa yera si, pero den kabamentu di gobernashon bia pasa ora nan a saka PNP nan a keda goberna pais ku sinku. Dus tin un verschil den goberna pa bo kana yega elekshon ku ta sinku seis luna ta falta Ku un verschil awaki ku tin tres aña, kuater aña di gobernashon, bo ya bo a pèrdè dos minister, anto bo ke mende bo ta keda mantené esei pasobra bo a duna palabra. Bo por duna palabra tambe na esunnan ku ta bin vervang awaki pa bo por tin un helikòpter view ku ora onderzoek kaba bo sa tin ku start op pa esakinan drenta bèk pasobra ta palabra. Bo ta duna palabra tambe. Pero e e keda den lokual ku nos ta mira ku falta hende, anto bo ta mira esei ta pone un kansansio èkstra, ta p'esei por ta e no por bin dilanti splika loke nan ta na interes di pais ta pone ku e nivel di gobernashon tambe ta bai. Pasobra hende por yama, bo no por bo no por wanta e kos aki tres aña largu pasobra bo no tin ni klaridat Ki dia e otro ministernan ku tin onderzoek kontra nai ta bai termina te pa nan bin tuma nan posishon? Anto bo ta keda tur hende ta bira komo ta bisa ta kansa. Tur hende ta kansa. Dus e ta bira te zwaar pa nan tur. Anto bo ta mira ku challengenan ku tin tambe ta hasi el aun mas pisá pa nan. Dus ami ke mira Gobierno di mi pais splica mi unda nos ta, unda nos ta bayendo, ki plan tin, ki vision tin, riba cua tereno si of no. Mi no ta mira e cos si. Anto bo ta mira tambe cu tur cos cu bo bin cune, bo tin un cos si nan ta bon den dje. Nan tin nan tin para pa sali pa bagatalisá, pa tira mentira, pa bisa ta ken su falta, te otro su falta. Dus e kos ei no ta yuda pais bai dilanti. Anto esei ta mi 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 concern, esei ta mi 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 lokual ku mi ta mira ta sosodé hopi. Anto por ta ku tin ku kambi'é òf pueblo mes a wòki tiki tiki. Kon nos por kambi'é? Kon nos por kambi'é? Pasobra nos tin nos a vota pa diestres asiento pa partido MFK, sea nos gusta of no, nos tin un sistema di kabei boto ku ta nos demokrasia, anto asina e ta bai. Akinan serka mi, akinan un bia Minister Cooper bisa bon kla, una bes goberno sinta e poder ta bai forti, e poder no ta den parlamento mas, ke men. Kon nos ta kambi'é ori? Wak, ta p'esei no, bo ta mira kon e ta pueblo a skohe na loke nan a mira i loke nan a bende. Nan a bende ku ta Nashonal tabata ta e partido ku tabata stroba MFK di goberná, ta Nashonal tabata stroba kos, ta Nashonal su su parlamentarionan ta hunga dualismo etcetera ku ta stroba kosnan kanda bon ku na pas etcetera. Awe Nashonal ta afó. Bo ta mira ku no tin desaroyo riba yu nivel. Bo ta mira ku tin mas bochincha intern pasobra awor no tin hende pa nan tir'é riba dje. I loke bo ta mira awor aki ku asta awor ku nan ta den problema nan ta sali bisa si no pero dia di nashonal ta nan ministernan so nan tabata hasi pregunta ta p'esei e kos ta elek. Anto bo a mira kon Sherley Osepa sali splika ku kartanan kuantu pregunta mi tabata risibí di nan, kesi di parti nashonal, ami komo minister. Kuantu pregunta mi tabata risibí i kiko mas, mi a kontestá tur. Mi tabata un dje ministernan ku mi kartanan ta 100% kontestá. Dus, tur karta mi a kontestá. Bo komprendé? Dus, lokual mi ke spliká bo ta ku semper MFK a tira e falta riba un otro. I bo ta mir'el konstantemente den tur loke ku ta sosodiendo awor aki tambe. Pero awor aki E problema ta ku no tin otro pa tira e falta riba dje. Anto e ora nan tin ku goberná e pais, pasobra pueblo na e momentonan aki mes ta mirando kiko ta pasando. Anto ora pueblo mes ta mira kiko ta pasando, e ora ei bo tin ku komprondé ku úniko ku por kambia e direkshon aki ta pueblo. Ami lo sigui splika, ami lo sigui mustra kiko ta robes, kon mi ta kon lo mi drech'é, kon lo mi kambi'é mi vishon, etcetera. Anto pueblo na final ta skohe esun ke ta kere di dje. Pasobra mi ta esei ta kos no. Mi tin e konfiansa, mi ta kere ku bo ta bai hasi trabou, bo a desepshoná mi, mi tin ku pone un otro. Anto asina ta bai. No por tin nada otro. Anto tin biaha ta esun ku tin mihó marketing, nan tin nan hendenan alineá, fanátikonan ta papia, nan ta influenshá, pero awor ke ora di bèrdat ta yega. Prueba kiko bo san ta hasi. Prueba kiko tin ku hasi i kosnan, no kosnan mikro, kosnan riba nivel makro, kosnan ku a primintí. A primintí ku ta rekonektá awa. Te awe yon awa wòrdu rekonektá. E kos ta birando pió. Wak, e situashon no ta bai dilanti, e ta bayendo atras. Anto kon nos ta hasi komo si fuera ku tur kos ta bon? Nos ta organisá fiesta. Nos ta sa bebe Pero blijkbaar e pueblo gusta fiesta sí, e pueblo ta Sí, pasobra e pasobra un berdad ta tambe ku nunka e pueblo no haña nada. Esei ta otro berdad. Anto e ta gust'é, e ta gust'é te ora e realisá, epa, e no te kòki ta hiba mi haña mion kalidat di bida. Anto e ta e ta bin kuminsá realisá ku okey e e fiestanan ta dushi, pero mi kalidat di bida no a bai dilanti. Anto ora e kuminsá realisá esaki, e ta kuminsá bira mas krítiko. Pasobra bo no ta tende sindikalismo ta protestá, bo no ta tende VBC ta protestá, bo no ta tende KVK ta protestá, bo no ta tende yun organisashonnan di sindikalismonan ku tur tabata lanta tabata protestá e tempunan ei ta protestá to. Un tin nada, tur hende ta manera den un winterslaap òf tur hende tin miedu di sali i vosiferá nan opinion. Pasobra esei tambe tin. A hinka manera un liderazgo por ta di pániko, ke si si bo bisa mi ta tuma represaya òf mi ta vinga kontra bo òf mi ta monta bo ku nan, etsetera. Tur hende tin manera un miedu. Pero e miedu ei ta bai kita poko poko na momento ku e hende su kalidat di bida ta keda bai atras. Na momento ku hende no por haña atenshon médiko. Na momento ku hende no por kumpra mas den supermerkado. Un minister sali bisa no, e prijsnan no a subi hopi, ku e di makutu básiko, mi ta bai kambia, mi ta bin ku otro, pero bo no ta tindiendo nada, e kòntròlnan no t'ei. Hendenan ta birando víktima di ladronisia di pies i outo, e minister bisa no, atrako a ba, pero e no ta komprondé ku hendenan gosa ta tira atrako, bai kuminsá hòrta pies i outo, ta un verschuiving tin den e kriminalidat. Dus e e e e kos bo ta mir'é na den bo enseñansa, den bo formashon, bo ta bo ta mir'é hendenan ta bisa bo nan no tin hende pa traha. Anto ki bo ke bisa mi? Ke yu Kòrsou no por traha? Ki ora nos ta bisa tende e turismo ku ta biriando ku tur. Ami no ta komprendé koe. Wak, nos tin un parlamentario, bo tin un kolega no? Ami ta proponé partido MFK pa saka e parlamentario aki for di den parlamento Mand'é ministerio di SOA lag'é bai traina nan. Pasobra e gai ta pone hende na trabou tur siman. Bon, por ta esei nan ta wak, wak, e wak. Bo sa, ora bo ta polítiko, si bo kere ku bo mester hasi algu pa e próksimo elekshon, bo ta sinta atrobe pasobra bo hasi kos pa hende, ba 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 yuda esei, yuda esei, bo no ta bezig ta Bo ta krese krak, bo bo ta krak, pais. nos ta tendendo bo. Ora bo, ora bo Wak ta un rato asina, bo ta bezig ta krak. Wak un rato asina, bo ta bezig, bo ta ei? Sí, mi ta ei ketu bai. Awor si bo ta ei, papia bo numa. Sí. Ora bo ta polítiko, ku bo pensa ku úniko meta ta pa mi kada kuater aña mi ta sintá den e stoel ei òf den mesun posishon, bo meta i bo vishon ta pa abo, anto bo ta yuda hende individual tiki tiki. Bo no tin un vishon a largo plaso, bo no ta bezig ta yuda bo pais. Bo tin ku krea kupi di trabou pa tur hende, pa tur siudadano. Bo tin ku krea algu ku tur hende por biba i i disfrutá di dje. P'esei mi tabata bai bisa bo awor ku den e pais awor aki ku tur invershonista ke bin bin traha hotel aki na nan, komo pais bo tin ku kambia bo spelregels. Bo tin ku bisa tende den e sektor turístiko, den horeca nos no ta papia di minimo loon mas. Pasobra ta esaki ta e ingreso mas grandi ku tur hende ta gana for dje. E sèn tin ku Bo ta keda kere nos ta pèrdè e invershonistanan nos Bo no ta pèrdè yu hende, bo no ta pèrdè yu hende. Pasobra nan tambe ta mira e e kantidat di hende pará den rei ku ta bini. Nan ta mira ku epa, awor a diskubrí Kòrsou, no? Bo sa kiko ta bende den e region aki? Loke ku nos tin ku nos nos naturalesa, nos ta nos ta ainda nos ta vírgen den nos turismo. Nos tin asina tantu naturalesa, kosnan natural, organic, ta p'esei e ta bende. Un ta pa luho nan ta bin. Nan ta bin pa nan disfrutá dje naturalesa ku bo por ofresé, anto bo tin asina diversifikashon ku bo tin parti tambe un tiki mas, bo sa, fancy, etcetera, ora bo bai kue banda di bapor Kibrana i Mambo, etcetera, ku bo bai Binnenstad etcetera pero ora mi drenta e area di banda bou ku mi subi Sint Christoffel ku mi bai e tantu beach kada beach ta diferente un ta un beach largu ku tin ku ta yabo infinito no bo tin kada boka kada bahia tin un santu pretu un santu maron awa blou blou turkuas dus e kos ei ta kada un ta un experiencia. Ta p'esei mi tabata contra ora nan kier a traha riba lagoon, riba e beach, riba e santo ei, nan kier a traha e beach club ei. No, bo ta mata e naturalesa dje bahia ku ora bo yega bo ta mira algo infinito ta bai. Ta un experiencia unico. Bo ta comprende? Anto si nos no comprende ku awor nos tin ku hasi e sector ku no tur hende ku ta traha den nan tin ku gana mas sèn, Pasobra tur kamber di hotel a bira di 150 dòler a bira 350 dòler pa 500 dòler pa anochi. Anto e ora e hende ku ta traha den tambe tin ku sinti el ke ta gana muchu mas. Bo ta komprendé? Anto bo tin ku eduká hende, hende tin ku haña formashon, bo tin ku pone sierto kondishonnan pasobra awor bo por eksigí, pasobra ta hende ta bin pasobra nan ke bini pasobra aki tin sèn pa gana den e sektor ei. Bo tin ku Ami krea, ami tin bo tin problema, Lisandro, Ami tin problema ku turismo. Ami a traha den turismo na 96, na 96 si mi a traha den turismo. Anto tabata bon tempu di turismo, bon tempu mes mes mes, tempu ku señor Vliekman nan ta doño di Prince Beach hotel en casino. Pero mi tende salarionan ku tin awor aki den turismo, enta nan un gana pa e traha den e koe, den loko mi mester ta eigenlijk no. No, pero t'esei nos ta papiando no, bo tin ku kambia. Bo tin ku bisa Kon, esaki. pero kon, pasobra inversionista ta bisa bo ta mi plaka ta mi ta mi ta. No, no, ora ora bo ta bisa ele ta bin otro, no ta na reinan ta para bo bin to. Ta bin otro, ta na reinan ta para bo bin. Esaki Nos ta ta tristo, perdiendo, mi ah, ta nos mira. ta perdiendo, nos ta perdiendo komo pais, no? Nos a perde kaba 200 miyon dòler. Dikon? 100 miyon tur aña. Pasobra un enter fee nos no ke kobr'é ainda komo gobièrnu. Ma bai laga Kiko koi falta kla. pa nos kobr'é? Kiko falta pa nos Pasobra kobr'é? nos ta bringando kua ministerio tin ku haña mas tantu sèn. VVRP pa drecha kaya, justisia pa pa politur pa protegá Oké, turismo. si bo bai lag'é kla, kon ba kon ba lag'é? Kiko No, kiko e ba laga tabata kla? e e e taba e e intere onderzoek ku wòrdu hasi, intere bewerking, loke ta tin ku hasi ta kaba i formalis'é, a formalis'é a entreg'é. A entreg'é despues ku mi a bai. A entreg'é, e Ministerio di Finansa tin un kabiasa di kosanan pa e kos aki wòrdu ehekutá. En yanüari 2025 mester a ehekut'é. Nos a pèrdè shen miyon yanüari 2025, 2026 awor aki tambe nos ta pèrdiendo shen miyon. Bo ta komprendé? Bo wak ku nan ta ehekut'é en yanüari 2027. Kasi sèn ku bo por hasi masha hopi kos mes den pais aki. Sèn ku bo por invertí. den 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 pensionadonan AOV, sèn ku bo por invertí den deporte, den krea oportunidat, den enseñansa, sèn ku no ta abo ta pag'é, no ta dje pueblo su saku bo ta sak'é, sino fe di esun ku ke bini ku ta par'é pará den rei pa bini e pais aki. Nos no ta hasi ku nan. Ke si ora mi ta papia di makro mi ta papia dje típikonan, kosnan pa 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 trese divisa sèn fresko aden. Ta p'esei mi tin problema di mira un rafineria pará, nos ta keda kambia nòmber pa skein hende, no tin klaridat ke a pasa ku tur e fondonan ku ta tin ei den. Kiko ta sosodiendo? Nos keda purba, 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 purba yen kos ku no ta ku no ta saliendo, etcetera. Kiko ta pasando? Bo ta komprendé? Anto e ora ei ban ku un plan strategia muchu mas robusto. Anto bisa, sa di bisa bo pueblo tende e kos ku mi a pretendé ku mi ta abri rafineria, mi no por kumpli kuné mas. Mi ta bai hasi esaki, esaki, pero mi ta mi ta renova e lugá aki, ban den otro direkshon. Sí, pero bo sa ki ta difísil ora bo hasi kos ei, Bo tin un gai na Hulanda sintá, mi ta kòrda e gai su nòmber, e gai ta kòrda tur kos basta bon anto e ta bisa bo ta plan di Chonky. Pero ya, si ta plan di Chonky, so Chonky, Chonky ta yu tera ku tambe ta tin un vishon ku hopi no a mira efi dje tempu ayá. Tin bia no nos, nos, nos ta keda kore pa kos, skonde pa kos, pasobra mi a bisa un kos, mi ke hasiel diferente, pero na final bo ta mira, epa, E hende ya ta tin rason. Bo sa kiko ta hasié muchu mas peligroso? Ora bo sa ku loke bo a primintí, ora bo ta sinta ke no ta logra, anto bo keda pretendé, pretendé, bo ta keda pèrdè aña, pèrdè aña, pèrdè aña. Nos ta pèrdè seis aña ku Kiroy por a draai Bullenbaai ku e Blanche. Nos lo a gana un par di, un par di dineraltje. Bo ta komprendé? Nos ta pèrdè di gana tur e tempu. Kiko a sosodé? Ke a sosodé? Nos ta perdiendo ke ta bai. Ke si na momento ku nos no ta, nos no tin kurashi, pasobra den esakinan no mester tin kurashi pa tuma riesgo, kalkulá pa hasi kos pa pa saka pais fe den fe den loke nos ta den aki, fe den pèrtanan aki, nos no ta hasi esakinan. Nos tin kurashi pa hasi otro tipo di kosnan. Nos ta papia di kurashi pa tuma bypass strukturanan. Nos problema den pais aki ta ku nos tin tur struktura na òrdu. Nos ta bypass tur struktura. Ora bin baimenti pas di struktura bo ta haña bo den problemanan aki. E problema di di belasting di tres milyar ku ta te na Hoge Raad ku kiebra a bypass struktura. A bypass prosedura. No a bin minister raad kuné, no a tuma konseho di WIZ, no a hasi esaki, a bypass. Awor aki tambe. Anto mi ke Den pais aki pa nos no konfundi hende pasobra e teoria aki ta wòrdu hasi hopi. Ora nos no por konvensé nos ta confuse hende. Kiko mi ke pa sosodé? Minister President bin un bia laga nan splika kiko ta ròl di e Raad van Commissarisnan. Pasobra e Raad van Commissarisnan tin un ròl tòg. E Raad van Commissarisnan ken ta pone nan einan? Ja, Ta, ja. ta, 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 ta raad van minister ta aproba nan, toch? Sí, pero No ken ta ta un solicitud, responsable? toch? Sí, sí, De sí. minister ta keda responsabel. Ke si no bisa mi ku e raad ei a bai hasi un kos, a, a, a laga e gerencia hasi un kos, si nan a kontrol'é, anto e raad ku e minister mes ta nombra ei no a bin bis'é. Pasobra un ta un open solicitud tin ku tur hende ta solicitá ta bai, ta hende di e konfiansa dje gobièrnu ta sintá den raadnan, toch? Sí. Si no, si no, STB no, no sali bisa ku falta masha hopi hende den raadnan toch? Pasobra e gobièrnu no tin sufisiente hende di su konfiansa p'e manda pa bis'el pa ta su wowo su orea toch? T'esei ta, t'esei hendenan ta ideanan. Anto awor nos ta hasi komo si fuera ku yu hende no sa di nada. E raad Pero, a pero, sali ku e bai. pero segun ami un kaminda nos struktura di gobernashon, anto e asuntu di corporate governance aki ta masha leuk, pero e ta faya un tras di otro paso Kuantu bia mane wak loke ta riba mesa wor aki? Ki mishi pagonan di tantu plaka asina un rat ta bai di akuerdo kuné? Anto no bin bisa mi ku no ta asina paso mi inbox tin mas pago ku tuma luga. Pero si e rat bai akuerdo kuné no bo ta kere ku e rat no sa e vishon dje gobièrnu? Bo ta kere e rat ei no a kuma kontakto ku e minister responsabel ku ta eindverantwoordelijk politikamente? No laga nos gaña otro tòg? Ta mi hende di konfiansa mi pone den raad pa wak ku ami to. Ah, No bo ke comprende. bisa mi ku yu hende no sa. Anto e, e tipo di kosnan aki nos tin ku papia bèrdat ku otro. No hasi komo si fuera nan ta disidí aya banda yu hende no sa kiko nan ta hasi. No, no ta bèrdat. A pui ku e strukturanan aki pa kita ku politiko no ta hinka man disidí etcetera. A pone etcetera corporate ku raad ku kiko ku bo por instruí, bo tin raad ku ta hou toezicht riba e beleid ku bo mes ta keurig goed komo gobièrnu, tòg? Te si tin un kos ku ta bai fuera di lokual ku bo a duna guia instrukshon, bo ta bini para yama gerensia huntu ku reunion di di akshonista, tòg? Ja. Ah, anto e kosnan aki nos tin ku splika e pueblo pa nan por komprondé kon ku nan ta funshoná. Si no nan ta gaña nan mata. Mo mene? Yo, e ora ei, e ora ei ami. Nan ta konfundí nan ku loke ku ta wòrdu bisá. Si bon, bon, kòrda bon, kòrda bon, aki for bo usa palabra gaña. Seka bo san den parlamento di un poppenkast pa ami ku bo no usa palabra gaña. Pero ami ta konkluí te hasta un kaminda ku partidonan polítiko nan ta supos di krea edukashon polítiko pa nan simpatisantenan. Anto Lisandro, inkluso esun ku abo bo ta den aktualmente, ku hopi aña a duna a formacion politico, segun mi koe ta zoek tur caminda awendia. Nos ta prefera organisa, organisa fundraising pa nos ban come, baila, bebe, anto lubida riba formacion. E ta un berdad, e ta un berdad caminda a haci hopi daño na esakinan, pasobra a a bin un campaña cu esakinan ta koe ouderwets. Ta ko chapo. No mester ku nai pa bo drenta politica. Ta ken ku tata drenta politica. Dus, wak, bo e konsientisashon bek tin tin ku bini bek. Anto bo ta miri, anto bo bo por evalu'é despues di un periodo ku en bèrdat e no yuda e asuntu kaminda no tin formashon, no tin strategia, no tin achterbank, No tin yu hende pa bo por yuda bo denk mee. Nos ta mira falta di intelektual, falta di konosementu, falta di vishon. No no ta pa papia ban habi di gobernashon aki, ta gewoon bo ta mir'el ku falta. Anto kon nos por haña esaki bek? Rekonosé ku nos ta den un defisit pa nos por mira kos, pa nos ta intelektualmente bezig, pa nos por overleg, pa nos por usa nos profeshonalnan. Pasobra ke a pasa? Nos a kore ku tur hende ku por pensa un tiki. Ku ku tur hende, tur young professional ta bisa mi ta keda leu for dje dikon pasobra ta krea un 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 bo sa un atake feros kore ku tur hende. Ta p'esei bo no ta yama mi den tipo di diskushonnan, ami ta keda riba esho, mi ta mustra mi punto di bista, mi ta hiba un otro disertashon, mi no ta ofende hende, mi ta bisa e kos ku mi ta kere i e forma ku mi ta mir'é i kumpli ku mi loke ku mi ta bisando. Anto esei bo no ta e no ta e no ta bira mesun popular, no ta tur hende ke tende ko'i. Hende ke tende otro tipo kos. Hende no ta wòrdu bira popular, pero tin kuminsá baila no. Por ta, pero ami por baila bon, dus lo mi baila bon, ne? Pero hende ke tende e típiko nai. E típiko nai ta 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 birando dushi, cake, fancy, tra reels. Si bo wak awor aki tur hende ta birando celebrity na bo di bisa. Bo ta komprende? Anto e kos ei ta hasi un otro, ta krea otro imagen, pero e kontenido no t'ei. Anto bo ta mir'el e ta reflehá den gobernashon. Bo ta kere e e echo ku nos tin un pueblo segun sifrasnan di CBS ku un parti hopi grandi lastimamente no ta tin un nivel di skol hopi abou, anto esei ta pone ku e kosnan ei ta trèk na mas ku realmente e gobernashon mes? No, mi ta kere. Wak, tin dos kos. Tin edukashon den banki, anto tin inteligensia. E pueblo aki ta hopi inteligente. No kere ku e pueblo aki ta pasobra mi kaba, bo ta mi ta bai seka kualke djegai na e fonan ku no a kaba MTS etcetera, mi ta bai ku un problema nan ta drenta kue ku yabi loke nan tin hasi ku solushoná e problema ku pasobra inteligensia ta otro fe sabiduria di banki skol. Bon mane, ta p'esei nos hendenan semper ku tabata asina bon den nan mannan. Nos hendenan hasi tur kos den mundu. Wak, tin un meetlat di skol etcetera. Bon mane, pasobra si e yu Kòrsou pone pa bai skol, bai studia, bai hasi su kos, nan e ta bai, e ta logr'é. Pero tin un realidat di hendenan ku den sirkunstansianan a pone ku nan ta tin ku bai laga skol, bai traha pa yuda ruman, pa yuda mama. Nos sa di tur e konan. Ta p'esei hopi di nos, pasobra mi tambe por papia di mi, a studia na grandi. Pasobra nos no tin mesun, mesun posibilidad di sinta skucha, pasobra bo ta tin ku bai traha, bo ta tin ku yuda na kas, etcetera. Dus e inteligensia si mi pueblo tene. Anto nan ta mira, nan ta bia ta ketu, nan ta konfia i nan ta leal. Pasobra si tin un kos. ku por a duna MFK tantu voto asina, e loyalitat di e komunidat aki. Pasobra si bo por kita belasting, debe di huevo piende ku tur aña nan ta haña aanslag di mei miyon, di shen mil, di tantu mil, nan a mira ku e bira sero sero, nan ta rekompensá bo. Period. Nos hende nan ta loyal. Nan ta rekompensá bo. Ta nifiká ku nos hende nan ta rekompensá un kos ku no ta bon? Mi no sa ku no ta bon. Pa nan e tabata bon. Pasobra nan tin un debe ku nan no nan ta man na kabes ku kens ku nan por kue nan kas den beslag. Wak ora tur hende drumi trankil no. Kada bes nan ta mira e aanslag ta bini di ontvanger anto un dia nan por kue nan kas e koe a bira sero pa ken bo ke bai mi vota? Ha? E hende ta e hende Esaki no tin te maka ku inteligensia, e ta gewoon e loyalidat di nos pueblo. Bo a hasi kos ki pa mi, mi ta rekompensá bo. Period. Anto mi por konfia ku loke bo a hasi ta algu binnen di lei. Pasobra t'esei nan a bende semper, ta ta kos ku ta kuadra etcetera, por etcetera etcetera, despues nos a mira ku e kos no por. Esei ta ten tweede. Pero el a sosodé di e forma, hende nan vota no. Awor nan ta mirando tiki tiki, si bo ta cana ifo, bo ta tende cu e cos no ta locual cu nan verwacht. Anto bo sa kico ta mi miedo? Cu e comunidad aki ta perde confiansa den politica. E ta bira peligroso pa bo democracia. Si hende cuminsa pensa cu nan ta stoy bay vota. Kico abo ta haci, kico abo lo haci como Luisandro Saintje, parlamentario, pa gana e konfiansa ei bèk den práktika di hende, no den teoria so, pero den práktika tambe. E loke ku mi a disidí di lanta un radio agora aki pa nos tin un plataforma pa nos por papia konstantemente, eduká, forma, bishita hende, invitá hende bini, kuminsá den grupo chikitu, keda papia pasobra ta úniko método ku bo tin i biba i hasi e voorbeeldig i den parlamento tambe Keda konsistensia riba bo punto. Maske ku hopi no ta skucha bo, tiki tiki nan lo kuminsá tende i komprondé unda nos ta bayendo. Anto esei ta e formula ku bo por hasié. Otro formula mi no tin, mi no sa kon otro por hasié, pero segun mi e úniko forma pa hasié ta manera doktor a hasi, ta underground, papia ku hende, Yama hende bini solamente den e epoca moderno aki underground a bira medio di comunicacion, comunica cu hende, hende ta sinta den nan camber, nan ta scucha bo, pasobra ora mi bay supermercado etcetera nan ta bisa mi a tende bo, mi a tende bo entrevista bon, mi a scucha bo, mi a scucha bo programa bon, tal punto etcetera. Dus nan ta scucha, si antes doctor a cana cas pa cas, bay tera etcetera, conecta, educa hendenan, awor aki nos tin cu haci esaki. Anto e medio pa haci esaki Ta e medio digital aki riba programanan social media i ta p'esei mi vision Radio Agora ta pa mi por papia, pa mi tin un plataforma, pa mi por komuniká i awe lo mi kuminsá ku un programa Soño di un Hóben. Awe shetor e lo pasa kaminda mi tin e promé hóben ku lo bin papia pasobra mi ke pa e hóbennan splika tambe komunidat kon nan ta mira nan pais, kiko nan ke, Kiko ta e challengenan? Kiko ta Dus loke ku nos ta papia aki, nos ta papia so, nos ta pone den práktika. Anto nos so tiki tiki nos ta kuminsá. Tur djawe shetor mi tin e programa ku hóben. Nos ta kuminsá awe. Invitá profeshonalnan tambe bin aden. Dus esei mi ta kere ta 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 loke mi por hasi pa mi trese kambio. Dus si tin otro hende ta bisa mi, nan kiko bo ta papia ta koe kens, nan nan bisa mi ora kon otro. Pasobra un kos si, mi ta kere fervientemente ku komunikashon, papia, splika, ekspresá, mustra, ta e mion kaminda pa hasiel. Anto e ta difísil, e ta sosodé djawe pa mañan, pasobra pa nos a kanda yega akinan no a sosodé djawe pa mañan tampoko. Ta deskonfiansa, falta di liderazgo, falta di kumpli ku e pueblo, laga e pueblo, anto e pueblo a kanda yega kaminda di no yega aki. Si nos ke kambia bek, nos tin ku keda traha riba dje. Komunikashon ta esensial. Ami ta sostené tur, pero tur hende ku kuminsá un òf otro forma di di programanan di komunikashon. As a matter of fact, mi ta mi ta duna mi duna un permiso aki na nan. Lucho Rosales! Kòrda bo tin un yamá bek. Mi a bisa Lucho kuminsá ku un programa. Mi ke mira Lucho papia online bek. Um, um, asina ken ku bin kuné. Ma mira Gino, Gino Valerian a kuminsá ku un podcast ei. Ma app e mané mañele ayera mente, ma share tambe paso ami si ta kere den stimulá komunikashon. Abo su programa bo sa, nos tin un papia ainda pa subi ke riba nan tambe. Paso mi ke pa subi, mi ke, mi ke pa mas komunikashon posibel pasobra ku ta komunikashon ta pone nos trèk e hendenan pone nan kaminda nos ke nan, Lisandro. No, ku kere, ami ta kere den esei, mi ta kere den hasi lo korekto i mi ta kere ku bo mester tin bon intenshon. Si bo intenshon ta bin, e por ta tarda, e por ta mustra leu, pero e ta kana yega si, e ta kana yega sigur ku e tempu di Dios. Ta p'esei ami ta hasi mi kosnan sosegá ku konvikshon konstantemente i mi ta keda den e e e e rumbo di ta hasi e kos korekto. Anto ora bo ta hasi un kos korekto por ta bo mes ta mir'é, tin biaha bo ta haña asina tantu traba ku bo ta bisa e ta asina aki. Anto no, bo tin ku sigui, sigui, pero sigui ku e bon intenshon, sigui konstantemente. Anto e ta pay off, e ta pay off. Anto ora e pay off e ora e tur hende ta mira, epa no, ta kon bin bo a yega, etcetera. Pero e ta trabou duru konstantemente hasi loke bo tin ku hasi. Anto den esaki nos mester sabiduria, nos mester puntra hende, nos mester enseñansa, nos no tin ku join ku otro hende, pero e tin ku bai kaminda bo tin ku kere den loke bo ta hasi. Si, anto ami ta kere den den programanan eduká, papia kosnan na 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 bo sa papia e realidat. No sa un kos ta otro anto papi'e pasobra bo ta den otro posishon bo ta papi'e diferente. E ta difisil, pero bo no sin keda konstantemente si no nos ta brua e pueblo. Bo sa ki den pueblo ke brua? Kada bes e politikonan ta kambia palabra. E kos e ta mal brua. Ey, un ora a yega aki pa nos ban finalisá. Mi ta konten nos por a kombersá awe. Awor aki bo tin bo plataforma, bo ta papia tur ora, mi ta hopi konten di tende bo papia mas tantu. Mi ke mi ke check un kos ku bo den kas cerca bo stan, konta ku Partido Nacional, konta ku tin asuntu di liderazgo, Lisandro Sanchez ta bira lider si of no, Mimi mes ta keda, kon e kos ta, kon kon kos ta moviendo? Bon, bo sa e ultimo desaroyo ta ku a lanta un komishon. E komishon ei ta e komishon ku ta prepará pa asuntunan di buska lider, pasobra lider den Partido Nashonal ta bai konforme statuto, tin un proseso pa kana pa abri pa hendenan solisitá, pa e seleksie prosedura tuma lugá, etsetera, etsetera. Dus tin hopi kos ku ta wòrdu papiá. Mi mes a tende yen kos papiá den kaya, mi tambe a tende di hendenan ku a wòrdu aserká pa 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 bira lider di Partido Así Nacional. ex minister ku a wòrdu aserká. Dus tin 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 varios kos ku ta papia. Nos ta riba lokual ku nos ta papia ta um, biramente lider no ta un kos ku bo ta subi para riba un pida kruk banki bisa ta mi tin ku bira lider. Mi ta kere biramente lider ta ku bo tin ku haña konfiansa dje esnan ku ta sigui bo, esunnan ku ta miembro ku ke sigui bo, e pueblo, e komunidat ku ke sigui bo, pa bo por guia pais. Anto bo tin ku demostrá esei ku bo pensamentu, bo vishon, kon bo ta hasi e kosnan. Anto esei nos ta bin ta hasi pa nos por papia riba diferente tópiko, prepará nos mes pa hende por mira nos nos tur dia, tur siman konstantemente i sa tambe nos pensamentu, sa unda nos ke bai, unda nos ke hiba e pais aki. Anto ku nan ta kere ku e pa e konfiansa ku nan ku mi ta pidi ku nan ta name pa asina mi por prueba nan mes i sirbi mi pais manera mi a bin ta sirbi. Dus esei mi ta kere den dje, e proseso den nashonal tin ku tuma lugá, anto ora ta zover tur hende ta sa. Ok, mi ta keda pendiente pa wak si abo ta bira lider of lokual ku mi a tende den kai infonan ku ta kambia statuto pa mi mi mes keda lider si esei lo ta e próksimo paso. Lisandro, na mi gradisí bo inmensamente ku nos por a kombersá awe. Sigui ku e forma ku bo ta komunikando. Mi ke bisa bo sigui ku e mesun trabou pasobra mi tin gana di mira den bo frakshon mas hende ban di bo. Por ta bo por despues di reses aki trèk nan bisa nan ku riba entrevista ku e guy ku ta kansa tur hende ei, el a purba na el a bisa ku mester trèk mas hende pa nan tambe kuminsá traha huntu ku bo pa sigui mofa huntu ku bo ku Sheldry mi a bisa. No, pero nos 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 ta nos tur hende tin nan tarea, tur hende ta traha unu mas outspoken laga bisa ke otro, pero mi ta kere e totalidat di tin bia e hende ku tin ku yuda lesa, analisá stuknan tambe ta sumamente importante. Dus nos tur no por papia mesun kos, nos tur no por hasi tur kos mesun kos, pero mi ta kere ta un team, trabou di un team e ta, anto esei mi ta boga p'e tambe. Dus liderazgo ta base di esei tambe, traha un team ku por hasi i komplementá otro. No comprende bo. Ey, na mi gradeci bo. Laga nos bisa te otro bia. Thanks. Ciao. So nou, maar kom eens parlamentario Lisandro Sanchez, ah, Lisandro Sanchez, awe. Um, Dushi, dushi conversacion. Riba speed, riba tempo, contenido, vision, esaki ake e ta proyecta. Mi gusta hende ku ta proyecta mañan ku Dios ke. Mi gusta kos masha hopi mes. Mañan ku Dios ke, por cierto, papiando di mañan ku Dios ke, mi tin un otro parlamentario. Mi ser un ciclo di misa. Cuanto programa ku mas e siman aki? Anto ainda tin programa djadumingu tambe. Amo. Sa kon e kos aki ta bai dianan aki, pero asina, mañan mi tin parlamentario Sandy Los Jabar. Sandy Los Jabar ta parlamentario pa partido MFK. Mañan nos ta bai kombersá riba diferente tema interesante, entre otro ekonomia i tambe enseñansa. Ke mi a wou ta klabá dos or di merdia di Kòrsou, ocho or di anochi di Hulanda. Anto djadumingu, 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 bo ta kòrda e kos aki? Analisando, analisando e programa di análisis riba entrevista ku Analisando, analisando Camina pa analisa tur kos ku ta aktual Analisando, skerpi, analisando ku kontenido Analisando, tur djadumingu riba entrevista ku. Djadumingu awor klabá. Djadumingu awor tur hende ta klabá pasobra nos ta start bek ku e programa ku semper a hasi furor. Mengi ta ei, Henry ta ei. Tin mende keda pendiente p'esei. Nan mi kòrda bo tambe esnan aki na Hulanda ku 22 di ougùstùs tin dominó i tambe bon kuné aya na Zwolle. Na WRZV Hallen aya na Zwolle i nan nos ta wak mundial tambe e weganan di Kòrsou. Wou bo tei bon kuné tambe dominó for di seis or di tardi reserva bo bo lugá pa hunga dominó 06 8 4 9 4 7 7 39 meskos tambe 06 4 2 4 9 8 3 12 ta bin un number mas tambe seka ta pendiente pa e number nobo ku ta bin seka tambe bo por reserva. Ke mende wak ku bo tei klabá dia 22 di ougùstùs nos ta ban bati piedra poko. Esnan ke sapatu bini pa mi dal bosnan sapatu e dia ei. Anto tambe nos ta sigui ora esei ta di mucha sabra por sierto. Mi mi ta sali mark bin bati bin bin dal bosnan dos sapatu. Anto djadumingu nos ta bai Caribbean Vibe Family Day aya na Hulsbeek. Kanti awa na Enschede den Oldenzaal. Nos ta ban basilá un ratu huntu dushi, tin workshop di salsa ku bachata ku konai. Um, diferente DJ, diferente um, ambiente DJ Ila i tambe DJ Pampi i tambe DJ Dave lo bay tei. Tin kos pa mucha, tin uh, hoekie ku popcorn, suikerspin. Um, tin un Sweet Mama Taste Kitchen, esei ta un truck di Aruba, anto nan di kumi tin un truck ku yama Mukis tambe presente einan. Ke mende esei ta dia 23 dja 23 di ougùstùs riba djadumingu. Ke men di si bo ta na Hulanda òf bo tin hende ki banda nan, bisa nan bin un ratu asina serka nos. Anto bin pa nos kombersá, bin pa nos pasa gezellig. Ate m'a menshoná over di analisando, bo ta mira e hendenan ki ta wak e kortina sin laga sa nada, esaki ta fan number un di analisando. Luz ta laga sa ku e te. Luz, djadumingu awor, ami ku Henry i tambe Menki ta ranka sali bek, anto nos tin un invitado ku ta bai baha un bòm djadumingu awor. Tur lokual ku bo a tende den e dianan aki, Keda kòrda nan. So djadumingu nos ta ban konopá un pida mas na e kabuya ei. Djadumingu nos ta ban konopá un pida mas na e kabuya ei. Mi ke hasi un súplika awor aki na partido MFK. Mi ke pidi bosnan pa atendé ku bosnan asuntunan den kas. Pero Ora ta trata asuntu di pais, bo ta pianda kinan di 28 miyon, 11 miyon, 8.3 miyon, kuantu miyon mas ku tin. Ora ta trata di asuntu di kuenta di banko na Tsjechië, djadumingu bo ta haña sobrá, atendé nan pa mi den parlamento ku den Forti. E kuenta di kue kos di pais bai den sede òf bai huur sala na WTC, pasobra bo san por huur sala awor aki na WTC. Anto bai hasi e konan ku bo san hasi anochi ei, nan no mester tuma lugá ku kos di pais. Bo no por ta yama un rueda di prensa, anto bo ta bisa prensa ku bo tin ku papia ku partido promé kos di pais. Tin kos ku no ta klòp den sistema di gobernashon aki. Anto mi sa ku no ta tur hende ta kontentu, mi sa ku tin hende ku lo rabia, anto nan mi bisa esaki no, riba nivel personal mi ta papia ku awor ku mi duna un brasa. Anto e sa. Pero di gobernashon si no. Gobernashon mi ta mustra, no mester bis'é pasobra mi a bis'é un par di siman pasá kaba, nos un par di, no, dos luna pasá nos ta por rato na telefòn. Mi a bis'é kaba. Mi no mester bai bis'é. Gobernashon e tin hopi pero hopi huiswerk di hasi. Mi ta te asta tribi di bisa kisas mester yama sei un tiki mas serka. Kisas nos tin ku wak algun kartera duna sei un pida mas banda di onderwijs pa asina e yuda. Mi sa ku ato su man ta yen pero por ta tin ku pidi ato tambe pa kita un pida kos for di Primer Minister su kartera ei pa asina nos Primer Minister tin espasio pa e por traha sin tin hopi kos riba otro. Anto asuntu di kuenti ken ta bira minister ku kiko kartera, so nan e kos si no ta des partido, e kos si ta des pais, e kos si ta des plaka di belasting di pueblo. Ke meni laga nos pa mantene e kos serio, anto goberna e pais serio. Djadumingu awor nos ta bini ku mas kos aserka. Nos no ma mas kibi kaba hende invitado mi por anunsia numa Luigi Faney ta invitado. Luigi Faney ta ke entrega keho di tur lokual ku 2024 tabata mentira ku awe tur hende a bisa ta bèrdat ta invitado di djadumingu awor. Ora bo wak bo ta sa ke di bisa. Te djadumingu. Chau. Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos misión y nos visión. Entrevista cu. Política, farándula, actualidad. Entrevista cu. Honrando bo confianza. Entrevista cu.